Funk It. Everybody, welcome back to Funk It, Funk It News Time. Ladies and gentlemen, yes, we are back once again. But without killing much time, make we just enter inside the matter wey Funky D wan analyze with una today, jete by jete. We just waka enter inside the matter. The matter wey we wan talk today na the victories wey APC failed government dem dey claim dey come. Since when dem enter this their position wey dem dey today as president and ministers and governors and blah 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 in that nation, every time these people dem dey claim unnecessary victory, dem dey claim victory wey dem no even take their eyes see. So today we go talk about these people. We go make sure say we talk about them so that the world go know say dem be wayo people. Shey you understand? Na so the matter be o, everybody. So make we go inside the matter right now. Okay. Yes, APC government. According to the news wey we dey see, wey we dey hear, since when this revolution matter start, even they never even start to dey do the revolution. These people, they never start to dey do the protest. APC government don dey claim victory already. Say they don say they no go, protest no go hold anywhere. They don say they don win. Na dem win everything. Say nothing. Say nothing. Na dem be the people. You know. So I wan use today tell them say, una too dey claim victory wey una no see. Na so una don come out. How many times una don come out now? Una be APC failed government. Dey tell the whole world say una don defeat Boko Haram. Na the same thing now. Na una dey do with this revolution. Shey you understand? Una don come tell the whole world say una don defeat Boko Haram. Boko Haram, they are nowhere to be found. Past week, na we come dey hear say Boko Haram kill about 60 something people. So the same thing now wey una come do with this Sowore thing, this revolution now, wey una don come out dey tell us say they no organize the protest, the protest doesn't hold anywhere in the country, una don win them, una don defeat them, una, you know. So this una wayo no be today. Make we start with the places wey dem carry on the protest, starting from Lagos. And according to the news, more than 20 cities na im dem organize the rally, na im dey do the protest. Wey this APC government dey try claim say they no conduct any, I mean say they don, you know, win the revolution now protest. They never even start the revolution now protest. They never start am because we know say the thing is coming. Even una wey be APC government, when una see the way wey Nigeria be, the way wey people dey frown face when they see una, una know say that revolution, e dey come. It's coming. So we see no reason why una dey claim victory wey be say the organizer of the protest, wey be Omoyele Sowore, 2 days before the date, una go arrest the guy. Una arrest the guy, come lock up the guy. Up to today, una still hold the guy. Why, if una no dey fear, if una think say una get chest, why una arrest this guy? Una wey be APC government, when una dey there dey do anyhow to Nigerian citizens, una dey do anyhow to people. Why una no wait to see whether Sowore go really organize that protest before una arrest the guy? And una dey arrest the guy, una dey claim say im commit treason or treasonable felony, when we no know where that language dey come from. We no know where e dey come from, because no be today Sowore dey talk about the revolution. Even before the election day, the man don dey talk about the revolution that will solve the problem in the country. And na there all of us stand, because we know say without revolution, the APC and PDP government, dem no go learn lesson. Every day, una dey tell us say na we be the leaders of tomorrow. We no dey see am anywhere. Every day una go come out dey write say una wan vow, una don vow say una go tackle, una don vow say una go do this, una don vow say una go do that. We no dey see any result. Everything wey we dey see na failed result. In fact, una no dey make any attempt. Na only mouth una dey take act. Na only mouth una dey take talk. Na only mouth una dey take vow. After vowing, una wan be APC government, una go sit down and say, "We don tell them." Na so e be. As we don tell them, we no go send them message. Because na so we dey do am. Na so APC government, na so dem dey reason. You understand? Only mouth we go vow, we go tackle, we don vow, we go tackle Boko Haram, we don vow, the security go do wetin dem suppose do, we don vow, we go defeat herdsmen, we don vow. Na only mouth APC government dey take do their job. Even people wey dey with Buhari, abi Jubril before, dem dey talk am, say they are very, very disappointed in this APC failed government. Una dey come out dey tell us say una get victory. Which victory? Why una no allow that thing to come pass? That is why Funky D don already, you know, ask this Sowore and Nnamdi Kanu to come together so that the thing go blend well well, so that e go shele well well. E go shele on top the APC government head. Na that one wey we want. We want the fall of APC government and the PDP people. These two political parties, they are our problem in our country, Nigeria. Na dem bring hunger come that nation. All the whole bad, bad things wey dey happen, including this Boko Haram and herdsmen, na dem dey sponsor them, dey give them money, dey buy them weapon, dey give them everything wey dem want. So, ladies and gentlemen, it is high time for everybody, everyone to come together. This thing no be only one tribe e dey affect. And I don tell una before, if APC and PDP dem dey share money, dem no dey talk say this one na Yoruba or this one na Igbo. So we wey be Nigerian people, we make we put all those things aside, come out and march together for this, I mean, for the sake of everybody in that nation, so that we can be able to save this our nation. Otherwise, if we continue to leave this APC and PDP to continue to dey deal with us, at the end of the day, we go dey talk say we no get country where we come from. Shey you understand? And I don tell una before, say these APC people, dem dey lead Nigerian people to hellfire. Jubril no dey there for you. Nobody. The only thing wey dem know na to just travel go this Saudi Arabia and do all these things wey dem dey go do. In fact, this travel wey dem travel of recent now, some few days back, go do their Sallah, abi na wetin dem dey do there. 65,000 Nigerian people go there, ladies and gentlemen. 65K. Dey carry our money, na our money dem dey take dey sponsor all these people, dey go do this thing wey dem dey do. And then dey talk say dem wan make all of us be one Nigeria. One Nigeria wey be say na only one tribe the thing dey favour. Everything wey dem dey do, dem dey do am for one tribe, and other tribes, nothing. So, ladies and gentlemen, make we come together. I say when APC, when Jubril dem, Abba Kyari, Mamman Daura, Okorocha, Oshiomhole, this one dem call Bola Tinubu, wey I don tell una say, as him carry that bullion van in the eve of an election, we wonder if somebody like him become president, wetin him go carry. Na him be say Tinubu go tell dem say make dem just, in fact, make dem just, in fact, carry the CBN go drop for him house. Na so e go be that time, because now nobody talk. Now dem dey find people wey no do anything, say dem commit treason. Somebody wey carry two bullion van, wetin that one commit? Buhari government say the man no commit anything. Dem dey there, dey arrest people unnecessarily. People wey dem no suppose arrest, na dem dey there, dey arrest. Same person wey the whole world see say carry two bullion van, full, filled up with trillions. Nobody yarn. Na somebody wey no do anything, wey say he wan do protest, na him commit treason. Na him dey talk say he commit treason. That's why we don call on Buhari government. Make una leave that man wey dey call Sowore fast. Shey you understand? Make una leave Sowore fast. The man no do una anything. Una no get any victory based on this revolution. Una for leave Sowore, make e do wetin e suppose do. Una for leave Nnamdi Kanu, make dem do wetin dem suppose do. Since APC think say dem get 100 heads, una no get 100 heads. Shey you understand? Una no get 100 heads. You get? If una think say una get 100, okay, why e come be say Nnamdi Kanu and the Sowore meet come become una problem? I no see the reason why e come become una problem. We no see the reason why e come become una problem, because anybody can visit anybody at any time. Shey you understand? That is it. So una, when una dey claim say una win victory because of this revolution, revolution is coming. Nigerian people, this time when be say dem catch Omoyele Sowore, this time when be say dem arrest Omoyele Sowore or they kidnap Omoyele Sowore, na the time when the people supposed to dey march 24/7. Na that one wey we demand. Not be after when they don come out. No, they no dey do things like that. Una see the way when these people wey they call the Islamic movement, the Shiite people, wey they march for El-Zakzaky while he was in prison. Na the same way una supposed to, even that day wey they carry Sowore, people supposed to wake up, stand up, march in the street. The next day, the same. Up to today, una supposed to. So make e no be like say na talk when AK people that they talk, na so so talk that they talk. They don't get that. They no get that thing to fight the citizen. I mean the citizens. They no get that thing. And I bet you when e set, this AK people, this army people, this DSS and all that, they will join the masses because they know say Buhari, then they themselves know say Buhari government na failed government. And they themselves, they suffer under Buhari's government. That is why you see them, they ask of bribe for 100 naira, 50 naira. They use pepper eye, they face people wey no do them anything instead of them to face the government. Then when be the DSS and SS and police and army. So the thing is affecting them badly. So ladies and gentlemen, make una no fear, make una march out in thousands, in millions. Because the way wey they take arrest Sowore is intimidating and it's oppression. The way when they arrest somebody wey no do them anything is intimidating. Because una know say e don tey when dem dey intimidate this Sowore, e don tey, no be today. Because the man dey tell them the truth. Because the man dey tell them say dem corrupt. The man dey tell them say their government have failed. That is the problem wey dem get with this Sowore. Sowore no do una anything. And he's doing the right thing. He's trying to save Nigeria as a whole. So, ladies and gentlemen, una wey be AAC members and AAC supporters and Revolution Now members, everybody, from Kididi, make all of una join hand together. They come out in mass to protest this Sowore arrest. Also to protest for the revolution. So you understand? Because as we keep quiet, APC, that is why APC government, they think say they don win the battle. As una keep quiet, because una see say they arrest Sowore, because everybody dey fear say when they arrest you, dem go release you. You no carry gun, you no carry cutlass, you no carry nothing, you no carry no weapon. Shey you understand? You no dey vandalize things. You no dey vandalize properties. You no dey beat anybody. You no dey fight anybody. So when they arrest you, they must surely or they will surely release you. You understand? So make we come out en masse to challenge this APC government, to tell them they have failed us woefully. They no dey there for us. They no dey there to let us see road. They just dey there to finish everybody. They want everybody to run, leave that country for them so that they go take everything that belongs to everybody. That is what they want, ladies and gentlemen. They no want make we see road. Na only people wey be the, I mean, people wey Jubril dey do all these things with, when dem be ministers and governors and all that, na only dem dey support the man. Nobody, no Nigerian person dey support APC government. Nobody voted for them. We no know who dem be. We no know who dem be. So as such, we no need them. Na so the matter be. Shey you understand? So if una wey be APC people, we think say una get chest. Na now we know say una no get chest. Only Sowore, only one man, na him shake the whole country. Na im shake the whole political space in that nation. No be Sowore. When APC government, Aso Rock just scatter, Aso Rock just blow. They just blow up because of one person. Because of talk, when one person talk, na im scatter the whole Aso Rock. Na im set Aso Rock in confusion. Now as dem dey, dem no know where dem go stand. Because I know say Nnamdi Kanu dey one side, Sowore dey one side. And these are our heroes, the heroes of our time, the Mandelas of our time. I will continue. We will continue to dey support these people. Since we know that these people, they are the hope of the future Nigerians, or future Nigeria. So, ladies and gentlemen, na here we will stop this matter for Kidisi APC. Make una go sit down. Femi Adesina, all of una wey dey go Channels Television, dey chant anyhow on wetin una no know, on wetin una dey claim victory when una no see. Fake victory. Na una dey claim. Like the fake victory wey una claim in this election period. And sometimes we dey see una dey come and dey talk say 15 million people voted Jubril. We no know Jubril. Everybody know. The whole world, UN, America, they don tell una say Nigerian people, they no conduct any election. So I don't know why somebody like Femi Adesina no dey get shame. Wetin no dey talk anything. America and the European Union, na dem say dem no do. You understand? Britain dey collaborate with them. So America and the European Union and other countries, they don tell una say una no win any election. Say na rig, una rig election. Una kill people, carry vote give Buhari, say na Buhari na im don win for the second time. The same man get big problem. E no dey hear word, e no dey see road, e no dey think well, nothing, nothing. Everybody wey dey work with am dey talk am. So we wonder the kind of person wey una put there as una president. So una no dey shame. The whole world don tell una say una no win nothing. So una no fit deceive nobody. Una no get any victory on anything. Everything about APC government is failure. Everybody know that one already. Now they wan begin. In fact, the same thing now. Buhari abi APC government. Buhari wey una dey talk say na him be una president. Na the same man wey be say na him push this Shehu Shagari, an elected president wey dey for office. Na this man, na coup e take pursue am. Up till today, nobody yarn. You dey talk about somebody wey just talk say he wan do protest, say na wetin Buhari commit now, somebody now wey be say this same man now, wey I talk say na Buhari, wey dey there. Wetin himself commit now, wey him be say na him plan coup, come overthrow an elected president, wey be Shehu Shagari. Even till death, this Jubril overthrow the man because he no respect the man. Up to today, they no ask am nothing. 2015, he call for revolution protest. They do the protest, nothing. Now, only talk wey somebody talk, na e take commit. What about the one wey don do am, wey be the man wey una dey call una president? So na im make we wey be Nigerian people dey talk say this APC government, na dem dey terrorize Nigerian people. Na dem be the real terrorist wey we get. Na dem be the real bandit wey we get. Na dem be the Boko Haram and herdsmen wey dey that country. The APC government led by Osinbajo, And the cabals. Cabal, the cabals wey dey that Aso Rock, Oshiomhole dem, Okorocha dem, all of una, Bola Tinubu, Funky D say na una be the terrorists wey we get in that country. Una dey destroy that country, and na una form all these terrorist organization wey dey that country. And after, una go dey come dey talk say una wan make Nigeria unite. Nigeria dey unite for what? What unity are you people preaching? Na today una begin dey preach this unity? Since when una enter power now, since 5 dey go 5 years now, una don dey preach this unity dey come. We no see any unity, rather than serious division na we get in that country wey they call Nigeria. So we no know wetin una dey talk about unity. Make una stop to dey deceive una self, because we no dey believe una again. Una wey be APC and PDP criminal politicians wey dey that country wey they call Obodo Nigeria. So, ladies and gentlemen, na here we go stop. Make una stop that fake unity. We no send una. We know say una wey be APC and PDP, una unite on una own. At the same time, we know say una scatter. We know say una still una no unite because una dey fight una self for inside because of the power wey una wan grab and the money. So the unity wey una dey preach be say una still want to continue to dey loot our treasury, to dey steal our crude oil, to dey steal our oil and gas, to dey distract us with Boko Haram and herdsmen. Na the thing, na im be the unity wey una dey preach. We no get una time. So we are waiting for Comrade Omoyele Sowore to be released so that we go know the direction where we dey go. Na so the matter be, ladies and gentlemen. So make una release Omoyele Sowore and make una leave Nnamdi Kanu alone. These are our men, the men of our time. We no know APC, we no know PDP government. Na here Funky D go stop this matter. Nwa nwere ntị ya nụa. You guys. So, ladies and gentlemen, if you know say you never subscribe to Funky D, Funky D, begin subscribe right now. You never share my video, share my video, scatter, share and give these people. Tell them say na fake unity all of them dey preach. They no know us. We no know who them be. We no vote for them. We no want them. We no need them. We no need APC. We no need PDP. You get? And again, if you get anything wey you want comment, make you just dey yarn am on my comment section. At any time, I will be able to read your comment. All right, thank you very much. Bye. Funky D worldwide.